Inkundla indawo engcwele, intombi xa igqotha isiya emzini wayo iye ibekwe enkundleni, ihlale ekhukhweni, igqunywe ngengubo, kuthiwa hamba uhambe emzini wakho kwenzelwa theko kutyiwe. Kanti nomkhwetha xa evela eyindoda ngoku sebuya unqumla laa nkundla. Umakoti xa ezotshata emzini wakhe ubuyahamba enkundleni, afike ahlabe umkhonto phaa emaxhantini, kuthiwa unyathele inkundla. Xa enganyathelanga inkundla uyawufika ecwezela ahambela phaa ecaleni ngasenkundleni yakhe. Kuphinde kwakhona enkundleni xa kusenziwa ingxelo mhlawumbi kuyo komkhulu ogqumayo okanye ozolileyo, kanti noko ziphinde ezi ndawo zingcwele, kubuye kuzokwenziwa ingxelo kwalapha enkundleni, kuhlalwe phantsi, kubekwe amakhuko, kuchazwe ingxelo, babone intoni nemiqondiso yonke laa nto. Kanti negqirha xa lifukama likwazi ufukamela phaa enkundleni ibe yenye yezo ndawo zingcwele zinjalo.